Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat becherita. Selamat beperindang. Udah nyau ambih mut taun baru kita. Enti udah abis, aram kitai berengkah ninga ke cherita ba Dian Linang Chana ke sekali tu. Nyadi munyi ku aku, aku enda entu muai peluang. Enda entu muai masa ke bisi diibun tauka dikembuan aku. Sehari tu tadi amat ti nitihka nadai entu ulih becherita. Pulai ari klinik, mansang ke klinik, babas ke bala ke sakit di klinik. Nyau sigi nyau malam datai di rumah baru. Mani udah nya makai tu nyau nyelepak ke masa tu aku becherita ke kita ngambi ke bisi dinga angka tu ulih pansut legi sebedau kita ninuk kediri. Pia deh ko anak tau ku din berunding deh. Kasih aku meda bala kita ka ninga cherita ngelama tu. Tang kati ko enggau enti maya kena chukup diberi orang ngagai kitai. Tang taja pia enggau naka ulih aku nguji deka merindang kita. Laban aku tu tadi sebedau becherita aku pan ninga ke cherita ke udah dikenatai ka aku ke tengah hari tadi. Rindu ga aku ninga taja penya aku empu nusi laban tu ukai cherita ke digaga aku. Aku ka ninga bekeni ko jalai cherita nya. Nya meh kebuah aku udah aku becherita aku ninga ke iya. Aku ngasai kediri bisi meh pengerindu ninga ke iya. Bisi ga ati ku pedih. Bisi maya anu ati kitai ke pedih taja pe kitai ngempu cherita becherita deh. Tang bisi maya dek ke pedih ati enti udah ninga nya utai ke nyadi ba cherita nya. Enda pia kita kati kita ke ninga iya. Ya. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke sekali tu peninga. Penatai aku malam tu ngagai kita ka nampung ke kita cherita ke kitai banda ba tusun ke 25 neh. Aku sigi udah bejanji enggau kita nadai panjai cherita tu. Tu nyu tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24 nyin kemari. Kitai sama bela ninga cherita bana deleka ka aku naka orang ke tiga buah rumah munsuh tiga buah rumah ka ngalah ke sida bana kenu ko laban sida ngasai kediri udah mujur amat ngalah ke rumah jenging suba. Ari nya sida tu nyau udah rumah iya pengelama nya. Orang ke raja berani ke dinga sida rita ke nama Sain ba rumah Jenging ulih laban sida iya maya nya laban ke nyau tuai pia deh ko. Tang silap sida iya. Sain nya ukai raja berani. Ukai orang ke kering. Rita nya. Utai ke degaga, utai ke tusi sain diri empu lebuh maya ke betemu enggau orang enti kitai ingat. Berandau enggau siku, iya ngasai kediri bisi dengah lalu becherita kediri tegal baka banda. Kami ke orang ke lusung baka banda anang saru meda kering tegal pia deh ko iya. Nyadi cherita nyau ngelekai kitai bela nemu enti tusi siku lain agi tusi siku lain agi. Ari nya berita ke baka nya nyau ngemai penusah ngagai sida iya ngasuh munsuh lalu bisi ati. Ka nguji orang ke nama Sain. Amat alah tunu sida mati Sain nya empa api deh. Nya nama deh orang ke ari rumah Manan, rumah Lium enggau rumah Bantan kenu ku cherita. Nyadi Bantan tu nukar Niang mangkat suba udah mangkat ke mati nadai orang bukai dipilih sida jabut sida rekan sida jantum suba Bantan nyadi ketuai sida dia. Nyadi maya nya sida udah mujur ngelaban sida jenging nyadi sida ka ngiga rumah banda tang utai ke dilaban sida iya ukai rumah banda salah deh. Rumah Selan. Ba nya pan sida tu mujur. Kenu ku cherita. Ngai nyadi enda mujur, orang ke ba Rumah Selan tinggal tiga iku da. Iya nya tuai Rumah Selan, Sidin enggau Akang. Sidin enggau Akang tu kebuah iya ke agi idup maya munsuh ke nyerang ke iya, seduai tu nyau bepadah ngagai Rumah Nuga. Ngagai rumah geraji maya nya. Nya kebuah seduai tu agi idup. Maya orang rumah geraji nya ke nganak ngagai rumah sida Selan kia, Sidin enggau Akang lalu enggau pulai kia baru. Nyadi maya nya mayuh orang ke ari rumah Geraji datai ngagai rumah sida Selan kia. Semina nuga enggau tut aja nadai. Nuga enggau tut nyau bepadah ngagai rumah banda ake. Ngagai sida banda ake ukai rumah banda. Rumah Sirai. Iya ga banda tu ba rumah Sirai. Sida nya bepadah kin. Nyadi kenu ku cherita maya sida ke datai dia, sida iya bisi bepantap enggau munsuh mimit aja. Bala munsuh ensepik diri utai ke nyau udah bangat lelak bangat ikak sida lalu ngerari kediri. Nadai mayuh munsuh mati dia maya nya deh. Reti nya mujur kayau munsuh tu. Enti sida enda rari engka ga sida eh mayuh mati laban orang ke ari rumah geraji laban nya ke agi bungas deh. Orang nya empai bepantap deh datai dia. Nyadi sida pen nemu laban kenu ko cherita bala orang ke ari rumah Iyum tu bala ke nembiak rebak baru magang nya. Sida iya malu apai indai sida aki ini sida selalu alah laban kitai Iban ngelama tu laban si banda. Nya sida iya ngira ka ngalah banda diatu kira banda kumbai sida udah tuai neh. Nyadi nama deh sida tu ngelari kediri. Maya sida ke ngelari kediri ari menua nya kenu ku cherita mayuh pala udah dibai sida iya. Kati ku enda mayuh deh orang ke ba rumah selan dikengka ke ulih bepumpung sida gumpul magang-magang. Nyo nama deh pulai sida iya chukup senang ati, chukup gaga laban rumah Raja Berani kira dua iti udah alah laban sida iya. Siti suba Raja Berani ke nama Sain. Pia deh ko udah dedengah sida iya. Nyadi sekali tu banda udah ga dedengah sida iya. Ambih sida iya ngumbai nya banda meh bisi mati dia. Nyadi orang ketiga iku tinggal nya sigi enda sida nemu sapa nya. Kumbai sida orang mantu orang ke ari rumah nya meh nya. Ke nya ku nya. Nya kumbai sida ambih enggau bebanda empu mati. Pia deh ko cherita sida iya maya pulai ngagai menua. Nya meh cherita tu tadi. Anem yak kerebak baru orang ke rumah nya bala sida jabut sida rekam sida jantum nyau beberita ba menua sida iya. Laban banda kenu ko jerita nadai kala alah kayau ari orang. Iya ngayau ke menua orang, menua orang nya lingkup laban iya. Orang ngenatai kediri ngagai rumah sida iya enti iya bisi dia, Orang nya pen enda mujur ka ngalah ke rumah sida iya. Tang sekali tu, delaban bala debai tuai rumah Lium, tuai rumah Manan enggau tuai rumah Bantan udah mujur ngelaban Raja Berani Iban ke benama Banda. Nya sida iya chukup rami chukup gaga. Kenu ko cherita, nadai agi utai dikenangi ba menua nya. Nyadi udah tu ila. Anang lemau anang malu kitai. Bujik aki ini kitai udah alah laban sida tu. Pia deh ko nya. Kitai anang ngasuh sida nyumuk, anang ngasuh sida enchekuk. Pama udah bisi chukup pengelama kitai nadai kin, pama bisi menua tiga taun tau dabas kitai baru. Pia deh ko sida iya. Ngambi sida iya tenda masuk mansang. Enti nelak kitai sida mansang enggai ke dudi hari ila nyu bisi orang kering baka banda nya baru kitai penda tan baru laban ne. Nyadi sebedau utai nya nyadi kitai mupuk sida belama. Pia deh ko aum tuai rumah Lium, tuai rumah Manan enggau tuai rumah Bantan enggau bala ke bukai meh nya. Jaku munyi nya. Sida setuju magang gaga nya lekah-lekah ketawa. Ha? Laban udah mujur ngalah ke Raja Berani deh. Raja Berani kitai Iban laban kelia kenu ko cherita. Bansa kitai tu sigi ka pepedih agi dalah ke orang maya iya agi bekayau kelia. Maya kitai ke enda enda ari baruh tambai. Diatu kitai ke nyau ari baruh tambai. Utai nya nadai tau dikereja agi. Orang ngalah kitai ngena pin, ngena pinsil, ngena pemandai. Nya enda orang ngalah kitai. Nyadi maya nya suba bansa kitai tu endang sigi bansa orang dikenangi ke orang, orang ke dikenakut ke orang, jarang orang enda nangi enti iya disebut raja berani kitai Iban tu. Pia deka maya nya kelia. Tang sekali tu raja berani ke benama Banda depadah ke sida iya udah mati laban sida tuai rumah Lium, tuai rumah Manan enggau anembiak iya enggau tuai rumah Bantam. Nyo sida iya chukup gaga naka meh sida iya ke nyambut bala baka kitai besambut kepala pia deh ko. Ya. Pengerami pengaga meh nya ba menua sida iya din udah bedengah kitai mensia. Nyadi leka kitai sida tu ke mulai kediri kira udah mujur ngayau ngalah ke rumah sida Selan ukai rumah banda salah sida nya tadi. Nyadi diatu kitai nyau ngenang lama tu udah kitai nyau ngenang bala sida. Banda iya ke dipadah ke nuga enggau tut madah ke rumah Selan dalah ke munsuh malam nya. Sida nuga enggau tut tu datai ba rumah Banda lalu bekenya mega madah ke munsuh udah ngalah ke rumah enda nemu nya agi idup mati ambih orang din tang memunsuh. Udah ngalah ke rumah sida iya, enti nitih utai ke dipadah ke Sidin enggau Akang. Pia deh ko. Nuga enggau Tut tu. Nyadi banda nanya, Pah, ni Sidin enggau Akang deh? Pia deh ko banda. Seduai iya nikal kin baru, ngulu ke bala orang ke ba rumah kami nya. Nyadi kami duai tu enda enggau kin, laban ka bepadah ngagai kita, laban enti kami tu nikal kin nadai orang madah kita, enggai kita enda nemu, enti kami tu tak alah laban munsuh tak mati ambih, enggai kita enda nemu ari nya kenua ungau nuga tu madah kita kitu, pia deh ko Tut. Nyo meda baka nya sida banda serumah lalu angkat magang engka ke regas nya. Bala sida untam bala sida. Beriak bala sida sekudan kenu ku cherita. Angkat magang-magang orang nya nya. Enda kasih kita meda sida banda tu baru udah tusah tu suba rumah sida suba ingat kita. Aa udah angus tang udah berumah baru kenu ku cherita. Tu nyu bala kaban belayan suku juru bala bansa kitai Iban ke kena bejauh enggau menua sida iya kena tusah bekenya iya ngelaban munsuh. Nyadi bala tu enggau ati keringat iya enggau nuga enggau tut enggau bala iya meh mansang ngagai rumah Selan kin. Nyadi sepemanjai jalai nya kenu ku cherita bala tu tadi amat tak muchau iya munyi Melanau Nimau Bangkong. Chukup pedis ati laban munsuh bangat ngenyai nya tak enda nemu badu ngachau pia deh ku iya. Kati ku deh orang ngiga ulih kisai baka nya meh pama ke ngachau orang enda pia iya. Ukai munsuh aja sida iya pan sekala ngachau orang nyadi tu maya munsuh balas meh tu. Munsuh enti burung jai enggai meh nurun. Maya burung sida manah pajak pejalai baka nya meh. Bala sida banda tu enti burung jai enggai meh sida iya. Ari nya sida selalu menang laban maya burung ke manah. Agi ke banda kitai nemu sapa banda. Nya nama deh datai banda ba rumah sida Selan dia. Iya meda orang ke ari rumah Geraji. Iya ke ka mantu rumah sida Selan kenu ko cherita nya udah kedungguk aja duduk. Nadai utai delaban agi. Nyadi banda lalu nanya sida iya, Bah lepa kita nunggal akih aya nyu duduk deh ni munsuh deh iya ke bangat berani amat mansang kediri ngagai menua kitai kitu. Pia deh ko. Banda bejaku enggau sida dia. Nyadi sida iya dia lubah enda saut. Lama enda nyaut mata mirah. Nyadi insak nyu beteritik ne peda banda. Ai mata beterutok nemu banda utai ke nyadi. Ambih meh orang tu pia deka runding banda. Nyadi banda lalu nunga tuai rumah Selan. Sidin enggau Akang. Nyadi nya aja meh orang ke tinggal ari rumah sida Selan nya tadi. Bala ke bukai ambih amat mujur amat kayau sida. Nadai ngira indu laki nembiak ambih laban munsuh tadi. Nya nyadi enda mayuh bapa buah rumah bala sida lium tadi. Kenu ko cherita. Nya banda penyengau sinu enggau tusah. Naka ulih banda merindang sida iya. Nyadi nadai ku enggau sekali tu sida iya memujur. Sida iya memenang ngelaban kitai. Tang taja pia. Kitai anang ngenusah ati diri kelalu balat laban tu endang sigi baka orang ngerebut menua ngiga rita. Nyadi bisi maya iya kitai ngenatai kembu ngagai menua sida iya. Enda patut kitai enda tebalas ke uti sida tu. Kitai bela nemu utai ke dikereja kitai ngelama tu. Nadai kala nya mai sida enti besatup enggau kitai beketu. Pia deh ko Banda. Nyadi sekali tu sida iya menang gaga meh sida iya, ketawa sida iya. Tang bisi maya sida nyabak ila. Pia deh ko Banda. Nyadi kati ku enggau unggal aya Tuai Rumah Selan? Utai tu udah nyadi beketu. Sayau meh aku tu bangat laun datai. Enti aku tu tumu datai da pelaba ka aku, angka enda utai tu bangat beketu. Ukai ngumbai kita enda kering enda tegal, tang angka orang nya kelalu mayuh nyu nadai anu kitai ngelari kediri. Pia mega angka sida nyu udah dikup sida rumah. Nasib meh bisi agi tinggal kita ba rumah tu. Bisi meda lebuh maya kitai ke bebalas ke pengawa tu ila. Enti tak ambih sekali baka orang ke ba rumah jenging suba. Kitai bebalas kin mati meh munsuh laban kitai nadai meh sida iya meda. Nyadi tu ila meh kita meda aku tu mepat sida nya din pia deka Banda nya. Ati aku tu udah chukup pedis. Laban ukai kita tu aja ai la enti kitai enda bebalas jampat. Ambih deh meda rumah jenging suba empai entu lama enda tu nyu rumah kita. Tentu udah tu ila rumah sida aya geraji nya dikereja ke munsuh tu. Pia deh ko banda. Nyadi ngambi ke utai ke begitu enda nyadi agi ba kitai. Ukai aku tu ngasut kita. Nyadi udah tu aku ka berunding kengka bala kitai ke tinggal tu. Anang sayau ke tanah buah kita ke udah bisi tanam ba menua tu. Tak begulai kitai baka orang ke ba rumah ganya suba. Tak ngerari tak begulai kediri betampung enggau kami din. Ngambi ke kitai ba siti endur. Nyadi enti kitai tu udah mujur ngidup kediri dia ila, orang nya udah enggai ngachau enggai ngerigau kitai agi, baru kitai tau ngerembai ngerekai ngagai tanah temuda kitai ke udah lama. Nyadi diatu laban kitai nyuna mayuh nyau kurang udah begulai sekali begempung kitai. Pia deka banda ngambi ke kitai nyamai berunding ni maya kitai bebalas kin ila. Pia deka banda. Nyadi sida ke bukai ke ba rumah Sidin nya ke ba rumah Selan nya kenu ku cherita endang sigi ka pulai enggau sida banda nya kin. Enda sida enggau sida geraji. Nyadi rumah geraji tu semak agi enti nitih kia ari rumah banda nya enti bala sida Sidin sida Selan nya ka begulai enggau orang rumah geraji nya. Ukai munsuh ukai belaya sida iya tang ba rumah geraji kenu ku cherita. Nadai ga orang ke dikarap ngering ngetan ke sida iya, kada ke udah pindah, manah pindah begulai enggau sida banda kin sekali. Pia deka runding sida selan tu tadi. Nyadi nama deh, amat sida tu udah tembu sida iya milih bangkai sida serumah iya dia, pedih enda ka ngelala iya. Tang laban kediri serumah. Engka nyamai mimit kini. Laban. Pala udah nadai agi ngelala tubuh enggau pendiau aja. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida iya amat numbak engka bangkai ke bisi dia. Nyadi bangkai munsuh nadai meh tumbak bangkai sida selan serumah ke agi idup. Ba sida selan agi tinggal sida sidin nya ke ngelala sida akang ngelala rangkau tubuh sida serumah iya empu. Nyo nama nyu mayuh meh sida iya numbak ke bangkai bala sida sidin nya amat te dua iti rumah. Kitai Iban udah alah laban munsuh peda kita enda enchauh ah. Nya meh laban nadai orang ke berani diau ba rumah nya. Nyadi udah nya betumbak sida tu alu mulai kediri enggau bala kin enggau bala sida sirai kin kenu cherita. Nya tang jaku sida iya manah. Ukai enggai begulai enggau kita, ukai enda nyamai begulai enggau kita, ukai enda arap kita kami unggal. Pia deka tuai rumah Selan. Laban kada ke ba rumah sida banda din, kira banda nya bisi nulung nyaup kami tu berumah, ukai enggai ukai ngumbai kita enda nyaup. Tang din kira bisi orang ngering kita tu pan enti ka kitai ka bela begulai din laban nangi ke utai ke betu nyadi. Pia deh ko tuai rumah Selan nya. Nama deh. Nadai nya salah deh unggal. Dini ka ne kita, dini ke nyamai ku kita meh. Nadai penemu pedih ati ke utai baka nya deh. Kitai tu benung tusah. Dini ke nyamai endur kitai beridup betul enu ku kitai dia meh kitai diau. Pia deh ko. Tuai rumah geraji. Kami tu enda menemu. Enti asai enda nyamai ditu ila, enti ka nyadi baum kami serumah enti bela ka bai pindah. Munyi ku jaku Igat banda nya, anang sayau ke tanah buah utai keresa kitai ke udah utai ke udah tanam kitai ditu. Ba menua baru ba kita din bisi tanah buah tau dempa enti maya ke bebuah. Pia deh ko. Tuai rumah geraji. Enti asai kami tu enda nyamai ila. Tang ngejun kami tu mindah rembu kin. Enggai ke utai ke nyadi ga utai kena besadang laban rumah kita nyau udah nadai nyu dua udah. Iya enda jeriah sida eka nguji baru. Enti sida nya udah nyamai ila. Pia deh ko tuai rumah geraji. Tang nadai ngawa jam ke diatu awak ke ditu lom kami. Nyadi kami tu taja pen. Enda pindah ngagai rumah sida banda sida sirai kin, tang kami enggau kita kin tu nyaup kita berumah ngambi ke bisi endur kita diau ngenduh kediri. Sementara kitai ke nganti ngaga endur rumah ke manah nampung sida banda nya. Ingat kita rumah sida banda tu baru udah angus, tu pa rumah baru empai entu temu meh sida banda tu. Nyadi betul enti sida tu pindah bala tuai rumah Selan, Sidin enggau Akang pindah ngagai sida banda kin lalu Deh serangkung ke sekali berumah din. Laban rumah sida banda nya penempai entu temu baru udah angus da laban munsuh tinggal sida nadai ne. Kenu ku cherita. Nya nama deh sida nya pulai kin enggau ati ke tusah ne. Sida nya ke berumah din tang taja pia enda lama rumah sida nya sebaka enggau rumah sida banda laban orang bela besaup. Ukai sida banda dia aja nyaup, orang rumah geraji pen enggau nyaup sida berumah. Tang orang rumah geraji kenu ku cherita enda pindah ngagai rumah sida banda kin. Agi panjai ga rumah geraji nya. Ti enda panjai tadi sida ke mantu kia enda sida entu tan laban munsuh ke tiga buah rumah sekali ngerap datai kia. Nyadi maya sida ke udah begulai enggau banda ba rumah sirai dia kenu ku cherita sida iya nadai randau bukai pama lemai-lemai bekenang ke utai ke udah nyadi bekenang ke penusah ke ba rumah sida jenging suba nya teruk agi mati enda ditemu abis nadai temu rita semadi meh sida iya meda utai tak sunyi ngabas rumah tak nadai utai agi. Tinggal tunggul tang bangkai nyu tekarak aja tulang ke ba rumah sida dia. Nya baru nemu orang dia mati dalah ke munsuh nya. Engka lama nadai bejalai. Lama nadai nemuai ngagai pangan diri. Nyadi bala sida ba rumah Selan tu taja pa rumah sida udah alah laban munsuh tang tuai rumah agi bisi sidin enggau akang pan agi bisi. Nyadi enda punas orang ke ba rumah Selan tu suba agi tiga iko diatu nyu pulai ngagai sida bandar. Nyadi kenu ko cherita tanggai badu-badu merita utai ke bekenya. Nyadi bekenya mega sida ke becherita ke munsuh ke bangat berani ngala ngachau sida iya bekenya mega sida iya bekenang ke orang rumah geraji nya ke tinggal umbas iya penyauh ga ngagai sida iya. Nyadi kenu ku cherita tusah meh kitai tu. Nyadi nyu nadai mayuh tubuh, nadai mayuh bala. Enti bisi nama utai nyadi ngagai bala sida aya tu rumah geraji din. Tusah amat kitai tu. Pia deh ko banda deh. Sida iya enggai ga ninggal ke rumah tanah sida ke din tak begulai begempung ditu. Baik kalah baik kena mati idup tentang tungkup enti kitai begulai ditu besaup kitai ngereja utai. Tang enti sida iya din baka orang ke ngaga rumah jenging nya baka ni kitai ka nyaup ka nulung. Iya deh ko runding sida iya nya. Nyadi kati ku enggau sida iya tuai rumah sida iya empai ka bai pindah pia deh ko. Nyadi taja ba baka nya kitai anang ai ngundang sida ngabas sida iya amih nadai seminggu. Tujuh hari bisi sekali kitai ngenatai ke dempu ngagai sida iya. Pia mega sida iya dasuh kitai baka nya ngambi kitai beteleba berundang pangan diri ngambi ke bisi nama-nama utai ke nyadi kitai nemu utai ke ka nyadi ba rumah siti-siti. Pia deh ku sida iya. Nyadi amat utai ke dikaum sida nya endang sida selalu ngabas kin kitu. Nyadi runding sida tu empai bisi runding. Ka ngiga munsuh ke udah ngalahka dua buah rumah sida bala sida nya. Laban kebuah empai ka agi bebasa ke tuai rumah Selan Sidin enggau Akang ke bangat baru amat udah kena tusah. Nya kebuah empai ka. Nyadi nyau lama kelama sida ke begulai dia. Nadai meh nyu baka pengidup bujang sida tiga nya. Nadai kira nadai nyu nadai bini deh. Ambih mati deh laban orang anak pun nadai. Maya ke bumai betaun sida tu kenu ku cherita baka ke kunsi sida Selan Sidin enggau Akang tu umai tak begulai laban ke nyu nadai udah nadai orang bilik deh. Baka orang ke bujang magang sida tu. Dini ati enda tusah deh. Idup nadai beguna enti aku ku aku. Maya nya orang mai ku ngayau nyau meh ku angkat. Enggai nyadi dek idup tinggal sebatang kara aja tinggal dek kediri aja. Sakit lengit tabin irin nadai meh orang nemu mati jai mimpi tinduk malam ngigau deh. Nadai orang ngerak deh ti diau kediri. Nyadi sida tu tadi dila enda bisi runding ke bekenya deh. Runding ati ka balas tang sida iya angka nganti ari mulut banda ke pansut nyebut utai baka nya. Banda enda nyebut nya ngapa laban banda agi bebasa ke sida ke tusah ati baru udah dalah ke orang kenu ku cherita. Nyadi nyau lama kelama bala sida banda ke puas ke berandau enggau bala sida. Selan, Sidin enggau Akang nyu enda berasai mulut banda tesebut ke utai ke udah nyadi ukai ukai reti aku tu ngasuh telih lama kita bedarah baru pia deh ko banda. Ka aku enda nyebut asai aku nyu udah chukup maya tu laban enti nyau kelalu lama kitai nyu tuai setuai nyu enda dapat ukai kitai ngerian tu belama. Nyadi maya tu aku nyebut kati. Bisi ati ka bebalas, ka ngabas ngiga menua munsuh ke udah ngachau kita suba. Enti bisi, kitai berunding enggau orang rumah geraji. Ukai kitai tu aja. Ngambi kitai bela besaup. Laban kitai enda nemu pemayuh orang nya din. Pia deka banda. Anang enda nyamai ati meda aku ke nyebut utai ke beketu. Enti kita empai senang ati, bedau ga kitai. Tang enti ati kita nyudah asai nyamai, enda badu tusah, tau kitai laban kitai ngereja utai tu enda tau kereja enggau tusah ati. Laban tu pengawa ke berat. Pia deh ko banda bejaku ngan sida iya. Nyadi kenu ko cherita, tuai rumah Selan Sidin enggau Akang, sida tiga pa selalu nyaut sereta. Ih. Unggal Igat Banda, Lama kami tu udah nganti dek nyebut utai ke munyi nya. Asai iya, asai ke ka nitih ke munsuh nya maya nya, empa pemedih ati. Tang kami tu enggai mansut ke iya, angka dek empai ka. Nyadi kami aja kami sigi enda telaban ke utai nya. Dek meda kami nyu udah anchur rumah kami, udah abis. Bekeni ku ka ngira nya. Tang tu dek udah nyebut, dan dek meh dek nyebut nya Igat Banda. Pia ko tu rumah Selan. Nyadi ni maya ke patut ku dik ngambi kitai tetap berunding enggau orang ke ari rumah Geraji. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita anti bekenya kitai kira menua tiga hari tu bepadah kitai ngagai rumah Geraji baum enggau sida iya. Anti sida setuju kitai nimpuh hari enda ibuh ngasuh sida kitu Kitai datai kin enti chukup hari, kitai mansa nya ngambi sama sereta nurun, pia deh ko Banda tadi. Nyadi kenu ko cherita, dua tiga hari udah nya, sida iya alu nurun ngagai betuai ke Banda empu, iya ke enggau kin Sidin Akang enggau tuai rumah Selan Banda. Nyadi orang ke anang sigi selalu kaling Banda, kenu ko cherita orang ke ari rumah Ganya suba. Iya nya sida untam eh sida beriak mesti enggau enti banda nya bisi mindah. Pia mega sida layang deh sida sengalang sida luyang uhh nya sigi enggau orang nya. Enda nemu enda enggau maya sida ke mesu kaum ngagai rumah geraji. Kenu ku cherita sida iya nurun mesu kaum ka nurun ngiga ngayau ngiga munsuh ke ngalah ke rumah sida Selan suba jam kitai pan nyau udah niki. Ya. Pama siti niki, siti nurun betemu betengah labuh jam udah 30 minit. Peninga nyadi cherita garai, cherita banda ba tusun ke 25 deleka ka aku naka tu nyadi tusun ke 26 dinga kitai baru ba pegila enti enti ku bisi hari engka ku ulih ngenatai kedua iti cherita pegila ba channel tu tang enti enda ulih kati ku enggau nyadi siti meh enti enda ulih tang enti ulih pegila aku nguji kenatai dua iti ditu nyadi kena aku ngujung jaku aku aku meri selamat ninga ke cherita arap ke mimpi kita tinduk malam terugi manah lalu dani pagi pegila kitai ulih meda pemesai kuasa Allah Taala sekali agi meri kitai meda penerang penampak mulia iya nyadi arap ke kereja mega ulih dipujul ke. Ba hari ka datai iya nya pegila. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.